Kiambo teke no ko ena onto no kango wa Kongo dentote la mono wa mwane eno mono wanleke no mono wankundi eno mono wanteko eno mbokelelo mnazi na dia madi ya masamba manga sengene na imono kikilondo ayeza tumbulu ila mnandinga yaki Kongo kiako kiangani kiako mbuta kina mvudi mbuta awe ikaka luna mavimpi mono kikilo kwa kuungi na mavimpi muna luzololo mfumu nzambi utakutuvana omoyo utakutuvana mpe ovimpi wambote dinavo tuvutidi kaka efunda diamatondo ingeta ntete toenska emoko keti kuluza isanga lundanda na YouTube muna nkumbwa ndinga zetu munsinga mianka kankaka kuna TikTok lulanda kaka muna nkumbwa ndinga zetu kuna Instagram pe wendi landa kaka muna nkumbwa ndinga zetu mpasivo tuavwatu muna kaka ekinkuluketo yendingeto ya Kikongo kiwauna kutukala bonto mika miamboato alekela kukimosi sika menampe kukimosi tukala bonto ntizi twadila sinde dimosi kiwauna ko iwawo kanti yikulu zaisanga mono madi ya inkuza kulusunzulanga Bureau d'études Lukengezi yandi kikiluta sadisa yeto kikilo owantu twavaika kuntiza kinzenza kuntiza mindele twaiza mana kudisoka wao Bureau d'études yani outa sadisa kikilo owantu banabeta sumbe fulu ya umpativo batunga fulu kyako sumbili pasivo ya ntiko tunga kanti fulu kyakina kabazi bwidi ntetenzila ku Bureau d'études yani kikilo kuvangilesa lukia kina voka tukidi kuna sumba fulu unakala ingindu za kunkyozo lele tungi savana fulu kyakina muna kifalansi bevovilanga vo kroki yifuanukine enzo kebetungi langa yukitungi kovo olelo sika minikaka oyantikidi ovo veso want betunga ngenzo volutu dilena lusilena fete kalantete yengindu za onso no unaza unantu vana papela mwana moko unaikadila iwa una kroki muna kifalansi bebokelelanga muna kimputu tuvovelevo planta iwa una yaumpe vanga bevanga voka tukidi kwa kuna waosuki antiko tela mesa yani giaka yanzo tunga wawo yantikidi tungisa Bureau d'études Lukengezi yandi otunga ngampenzo omene tungenzo akuvo mazo sokotesa kuna lumbu akotesa mpe munakati kwanzo Bureau d'études vanga kivanga ngakisalu kyokyo okatukidi kwa kuna ngeyo watunga kala nzo ako votungidi nzo mwene vo mono antidi wa wenzo ya itekantekayo ya ubevanga nga esaluvo welentete batekele fimpenzo batekele teza kesa oleva yovonga kwanzo yaumpe bevanga ngesalukyo yau besinga kuvovesavo enzoaku ntaluki ngandi olendi yotekela kewauna ko Bureau d'études Lukengezi kikulu yani wizikutu sadisa yau babakamene kuna nti ya Congo RDC kuna zunga kia Congo dia kati muna kifalansa vo Congo Central kuna vata dia kimpese vava na kukilo bekalanga kanti ya nivo zaisa nkangwa onto no Congo dia ntote la kala Congo dia Angola wakala Congo dia Congo RDC wakala Congo dia Fwa ovo Congo Brazzaville wakala vo Congo wa Gabon yetu kwenda kututukwenda ngatayo guizana kaka boke la kaka mpasivo twamoke na yetu kwenda kututukwenda monovo embuta kutoka niko mono madi ya siavana kwa monwa idina vo Bureau d'études Lukengezi yetu kikilutwaiza kunsiza kinzenza tunavo mono tukayantikila vo yayantiko tunga yekanda ke tutaguizana kaka kokadie njimbu dia salukita kyomona ko Bureau d'études yandi kikilu tomene kuiza mpasivo katusadisa okunda ambweyi ngita kulusonge na vonani frame color frame color mpe yani vokasidi kunima ko frame color nkike vanganga frame color yani ovanganga vo munaki Kongo tuvovele matona munaki falansa tuvovele vo peinture munaki putulukezo tuvovele vo tinta kewauna ko frame color yani mosi mvangi yani mosi mpe inteki ngeyo tungide nzwaku omwene vo monotona dia mbwaki dia bule dia nkunzo dia dikaya dia yuma keti dia
konso tona kaka ngeo zolele. Frame kolo vanga ki vanganga tekampeke tekanga. Idina vo lubokela. Vo wendela kaka mkumbu vo. Kwa madi ya masamba buenene mvovo miami. Idingizi idi. Ya ukikilu gyamba betuma kugyamba moke na litoma moke na sumbo toma sumba. Frame kolo bau benampe kaka kuna vata dia ovo kunanti ya Congo RDC. Kuna vata dia Kinshasa. Vana vata dia mpoe na kikilu kuna Kinshasa kubena. Idi navo bokela kaka yuvu sankia fulu ndenda kulubakila. Yani mosiseka toma kusasila vokotele ovo vaikile ovo. Wiza kutuwanu vava frame kolo. Ya ukikilu beta vanga mpesa lukiambote beta kututomesene zinzo. Nzo ako ya kaya nzo imene veso kaya kala mkati kwanzo. Ya kala kumbazi imene veso kozolelevo mpasivo. Wavutu la dia kenzo ako ya kumavu ya ngase ya mpao. Boso tukidi yotunga. Bokela frame kolo. Frame kolo yandi kikilu esalumpe. Utatoma kiovanga. Ingeta tondele. Tuvio kele wao muna moko keto. Yeto kento. Kumbu tatu yitubo kele. Yemono pe munankati. Ngangu zankento kezikalanga mtia maluko. Kento ya yingi. Kento ya yingi kudivunanga. Sungula kute kento ya inaitomeneza yavo. Twambote tukalanga. Otomeneza yavo mono nzambi kikilu nakamvangila yelose yenitu zame. Wambote nkalanga. Bebanzi kilanga vo. Engangu munantia malo muzikadilanga kiongoloke waunako. Nkento waluzitu nkento wangangu ntuka fete sadilanga. Tufete sadilanga ntumieto. Mangita vuvela mambo mampile yae kadi empangizeto za wana makento. Tuasisa kuna zintizeto. Kuna zunga keto kia Afrika. Ndonga bebanzi kilangavo entiani amalu yimvui luandi. Entiani amalu yao yikumvu amisa. Entiani amalu yao yikun natokumputo. Entiani amalu yao yikungwanesa yemaya kalamanzimbo. Vunuka lufunukanga. Vunuka. Onkento mpasivo kavuanda kikilu ye yakala. Nzomosi batumaguizana. Batumakala. Kenitu kakako. Nitu nanga lekwa kianzole ifete kala. Kanti ontu wankento. Vo una yengangu za sikila. Vo una kikilu ye ntona za kimuntu. Ntamu zankaka manitu kutukutomeni moza kwa koko kantikina vontu aku kikilu wazala engangu ina vuanda kanti vontu mpavala mpavala kanti ngeye kunti kwa malu kaka yikuwa kuna nge ubundi lange etuluki yako kia entia kwa malu ikuvuandiso munzo alongo vuna kadivo yuwa unakwani kaka nga kento ya yingi inavu yambote ngaka ya inavu kibena ima ya kalako omona nkento wambote kancho nguntu mpavala kekala kikilo luka kwa siki lako engango kikilu nkatu yani mambo kaluki la kakazi mekapi omambo ankaka beta luki la kota mnanzo zanganga ediambo diyo kutujanzo zanganga gyuvula ikudi yuvulanga oyenu lukuendanga munzo zanganga vowele kote nzwanganga mpasivo oyakala kavangila nga maonsono oyakala kasumbile zinzo kasumbile makalu kavangila maonsono ekuma kwandi lulembe kuendela ngomono madia tuabakavo nona exemple nona mono madia nsatwanzwanganga membwene kwa nganga nkwenda dinkwende la kikilo mono mosi yavanga ngenzimbu zame
wau ndonga ya yetu wana makento ikuenda ngamunzo sanganga nkikita kwenda vavi mayakala manzimbo nkikwa nikaka unge mosi olembi lombela kwa yani nganga vo muno mosi ya divangila kwa menzimbu zame muno mosi ya kituka kwa miinkwa nzimbu wauvo yenoke wau nako nilukuendelanga wele vavivo wamoneka kwa mayakala manzimbu yovo wamoneka kwa yakala dia mundele yenu lubanjikilanga vo mundele vongase ke muntu anza yaiko kuna katakala ko Zulu diabwa nkenda zimusidia kangita mona vo ukuna nchangola kizeka kakoketi kungola kaka vo kuntiza nkakaza ontiza onto no zako ko Afrika yompe menena kuna nchangola edumbelele wana ndumba beta mana gutiswa kwa shinwa ovo shineji munamputo munaki falance vo shinwa eta mana gutiswa kwa zinzenza diamdanki omwene kaka nkanda wa shineji ovo wa shinwa unavo wasengenena yani vomono vava mfuila muntu yani ndio yokikilu ukunkatula mnampa sikyongolo kena kwa ni enzimbu ko yani pensadi vava kwa nikaya keta vava kanti kina vointu kemisalanga ko ntiamalu ndonga ya kitu lavo ntiamalu ikuwa kuna kugindulanga diluta mana guti silo akaka ombazi bositu mmona kuetovo imba nambana ya mana siswa kwa shinwa inakaka vovo kwa zishineshi lumene sala wana moko yao bamene vutuka kuna nti yao bosidi akadi omwana ke vaika vava mono imwana shu papa amengita vava ndonga kikili imba nambana ngita mona ya kento itamana gutiswa kwa zinzenza nkika kaluta vava vonkumwa ntete wele ko vompasi zineto kwa kuna nanga tulenda tambudila vo wele kwa kuna bavene mpate wauna kulende wa baka kwa watula kani longa dia madioko vantu wenda teke madioko mako mbazi ovutu kidiko diaka bagimitisi bosi luta sala kaka yowana vana moko diamdanki entumia yetu akento kemisalanga diaka ko ndonga yowana makento nkatu mwankatu mpavala kikili mwankatu ngango mwankatu konso kwa kima kwa sikila yani engindu zaniza onso nokaka munanitwani kina vunitu kenaya ukene vumuko kene vumuko okwa kusuka kwa mana vongeswa yani voyi mono kikilu indo ayu kikilu mono leka sika mauta mona vo ngeka kauta lezimina leka sika mokuza talaova kumfuma kumata tukala sewuna kusompeleko omeniva viokelwa ale ivava na walugiantikilanga vo kwenda vavye nganga lwa kutane maya kala manzimbo lwenda bakinge enkisi miaeno mmosi lwa divangilanga kweno nzimbo kadi enjwanga ngokotele okala waunge mmosi wenda lomba kwa kuvomono mmosi ya divangila kwame wana makento akunti Kongo ya ungolo bekalanga mnatudilo maya kala mamputu enkisi mpasivo kanatwa kako kumputu yeno lubanji kilanga vo yani mputu joji kwa kwa Zulu diabuile unakitakala ko Zulu diabua kento ya yingi wele kote ntwanganga otudidie yakala dia kumputu nkisi mpasivo kambokelesa kaka oyakala ntangu zanka kento kenaya andi munankati kwanzo wake mfutu kaka olongo lufuidi yani ntima ntumbi kaka kabokelesa nkento ndumba kabakidi kuna ntiandi kanata kaka wake lwako kwa kuna mambo kemesimba ko onkento wele kwani wele vange zingu kiandi yeto akento kikilu kizeko nitu ovo salu ya nitu mfuno ina kantike ikalanga vafulu kyanteteko fulu kyantete kinantu
onto fete kalanga wasikila kadi onto wau iwau santo wana oguta onto wau iwau ulendi vanga mpe oyakala uziguana vovankuala kitaleka kan onto angenkento vo una ingangu una yenzailu zambote okatu idio yakala vankuala lukumini leka vamfulo lukatu kidio vamfulo vanakunda ketokele kunda vantoto lokele entu vouta usala bosoka tulo yakala vanantoto luvoende mpe vanakunda kanti ontu voke uta salako oyakalo lendikala enjimbu za ingi onge yenkento kina mumpavala ekimo kwizila kwa kukaka ezi ntukizazi konto zinazivaika muno mfete sumba zinazilueke yate kuna matapu einkutu ya nkumbu imono yoyo mvue imfete vua tentsampa tuza nkumbu elle kwa ina ya ntalo kaka oyakala wakele njibu tukaka kasompela katudila mnanzwandi izionka nikiyantikidio kuluka uzikitu kampempa vala diamnyanki ontwankento ulendi manti so yakala mnazingu ulendi mpe sukisa ovo oyakala osuka menempe tuvutula ntete ngangu tuvutile ngangu munantu tukatulazo mnanchamalo twatulazo yetu akento kikilwe ngangu twakatulazo kunantu twatulazo kaka munanchamalo mono kikilo njo mwana yakala mfiti kumfangile ingolo za tsono lumbuka kikilo kesinga bua munanjilame mambo ikumvanga kelenda dia kumvila kanako kanti munantu voba guti simpe wano babana yakala dia dine munantu mpavala o wano babana nyokwa mabidi nyokwa idina vuyetu wana makento ikiadi yentanto kikilutuna zao kizeko oyeto zingudio wao iwao tuini na kizeko wana tutaguta ketiwebe singa kuza kala kuna nimeto ketuzolele mambo masiki la kumama nganga mambo makizowa mambo makondo kwa mfuno matuluki langa yidina vungizi dimpasivu ya mokena yoyoto ana makento mputu keikalanga kovo ikwaku kubuilanga omatuti ikwaku kunsontsanga ekimvumina ikwaku kusontsanga owiki vene mama ni mambote venampe mambo manamambi idina vokondi kota kwa kunzwanganga kukuma kia yakala kanataka kukumputu voko mputo yoyo nzambi wakubikayo mputo yoyo luaka kako luaka yo yani mosi nzambi bosiko nikevanga enzila ikunata kuna mputo mono madia kani kutu munandozi vo ya lotwanga we ovo mono kia uno kia kineni kuza vuanda kunsiza mindele kia lotanga woko kanti munangolo za yani mmosi mfumo nzambi munalendo kia yani mmosi ovangide njilani otudidio muntu munanjilame nduna wankatulo kwa kuna ntiangola undete okwa kunsiza mindele wawo yeno wantu ankakavo luta konda le kwa ya uzingange zozo ndete kavana elle kwange wele lomba yani mmosi kafetevo vyokela mianda minkwa kesinga kotesa mnanitu wako mbazo lwako kwa kuna mpelongo lolo wizidi oma utankato voguta kuto yanchikidio guto wana wampimpita wana begielanga wana kebena yengangu ko jamu danki jamu da vava kaka njilamputo jamu da vava kako maya kala manjimbo ngemosi wenda kudivavila kwako ngemosi wakituka kwako ngemosi imvanja nzimbu zako watomazo dia kutadidingi muntu kovo etape umvana ntete njolwame umvana ntete kingane ngemosi wadisadila kwako idina vokia dienkenda kikilu kwa hitwa kento kia dienkenda mna mambo tutavanga kia dienkenda
kino lua kampe kwa kuntiza mputo yantikidio talavo kele ya zayao wanzo anganga kutu wakotanga yokala onganga mpevo uvene kukoko kwa lunene kukoko kwa lumonso mpe tambula kwa nike tambula ke kuvana kovo ngeye kaka yani ke baka vumako baka ke baka idinavo tuvutula kikilu engango vana tomfi tukatule ngango mnantia malu tuvutula vana tomfi bosi tuvutukila kikento keto kinakia ludi kikilu idinavo fokwele kwame luto masala